No, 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 no. Lah dulu kan rami dio tu sinan. Kongko dulu jo talian namo sinan mah. Alah panjang den ko. Apo lai kimbok adik ko? Iyo ko lo. Tadi iyo lo baca yo. Apo ni iyo ko talian namo ko? Sewak beko. Sabananyo lah paja tu. Sabananyo lah samak tu. Kahari cibuak eh. Ha, tu ciek lah. Kahari cari urang tu ko lah. Eh, lah paniang awak sampai jatuah eh nyo. Ha. Sampai jatuah ka bawah eh. Alah paja ko tahari cari eh. Ha. Paniang awak deh. Ya Allah. Ko ndak datang galak ko. Apo yang dicibuak adik ko? Sia yang dicibuak? Yang ado tangkak ko aden surang ni nyo. Sia raso eh. Ko cik nak Pak RT ko. Iyolah, kami kan tengok eh. Takut sia-sia dicibuak adik. Oi, ko nan caliak preman ko. Nan kembang desa ko. Oi, ko lah nyo yo.